Pahefana no ahitana ny fitiavan-teny tsisy ambony lalàna nampitondra fivavahana nampitondra firenene fa voasoratra ny zavadrehetre ndray andro any ho avy ny fandoava-ketre na ianao toy ny zanakatranona itira. Oui chef. Anao koa no mandalo van-tragno aty. Karakory madebo? Ia. Entana volagnitsika igny famparimina ato e. Asa zo boka atsika zo ty, asa ampiatsika rivariva igny. Aboaka atsika zo io fo. Io tsara problème sa fatao io. Lecteur aby reto totanao 250 000. Rino? Ordinateur ty ndraiky aboaka atsika 1 million. Zegny edy zalahy. Ok chef. Azo koa mamana fijongoriko be avy ty e. Ty makijeja sa papangay. Ha, karakory ma frère moi? Normal fo. Alfasa boka chef. Bon, karaha ty marigny frère ide. Ova misy business ndraha ordinateur, lecteur, ya tsara raha zegny ao frère e. Anao toko mangala raiky anao amin'ny raha zegny na tsy azonao ndraiky jiaby raha zala maro tsara e. Ohatry ma lecteur ma ohatry. Io miako anao mora fa 250 000 lecteur vatany aroy. Ndesa ty frère zo maraha karaha zegny. Za tsy mivanga raha dokany io. Za mivanga business fo. Raha tokony azahoagna 3-4 agny. Andesa hoanao raiky fo. Za tsy midriky amin'io. Alô fo mivanga raha moramora an-tanàna ty. Ha, karakory ma frère? Ouais, ça va. Ha, magnamboamboatra zegny? Magnamboamboatra zalahy e. Ha, zao zalahy izy frère e. Aminakazy io misy business tsakatsaka oui. Ordinateur. Amezako anao 1 million fo ndraiky. Izy tema. Za zao tena mitady raha volagninao zao frère e. Mety voaboakanao niany. Anao koa fa parena zao ty atsika mivolagna io. Ha, fa leva edy frère e. Asa kotre? Oh. Zao izy mamane. Antoikaiko anao tsisy zavatra hafa fa. Nahita raha latsika tsika. Misy entana lafololo mora amina. Entana nino? Toly agnamboaratsika tragno io. Tsy toly. Ordinateur foy. Tsy tragno fandovagna kakazo raha masatranao fa ordinateur zegny. Kabarin'ny tragno. Io vita. Tsy atsika eky mitsakaraka entana va. Entana mitsakaraka tany misy atsika. Mandroso. Ha, karakory mapata? Vita zala mission e. Toe vola jiaby. Tadidinao toeragna. Ya chef, tadidiko tsara. Pare zegny. Indray paraninao. Ambesa akaiky Bakary. Karakory mapata? Mandalo van-tragno koa anao va atsika hiasa. Ok, zavy. Ya, nikahiko anao ty moa tsy dia mahakasiky mercure ndraiky taolagna izay nividivinetsika igny fa misy fika hafa koa. Tsy nino ma fika ty va fa nisy entana faniboaka agny atsika io mila agnara masazy zo. Ke entana faniboaka io mo avy manjozofo atsika aminazy io. Ya, tsika avy manjozofo. Bon, allô tsika pata.
Kazabe raha tom gifiny be karaha tandraraiky va tagnanakako tam'izy nasika navy tantanany. Tsy maintsy karaha io va tsao fambadevan'olo maro be tsika vao baraka io miasantsika ty. Aiena asianao hentigna zay volanko aminao zay. Anao moa tsy amosa moa allo taritagny atsika allo. Anao moa fa matra anao. Agna ia hilefagna ia. Tsy raha ilefa sefa va za iny tsy haika andengery fo za iny. Allo miaraka aminay anao zao ty. Allo. Nagnino ma za sefa? Anao mivangara halitra tsy hainao moa magnatony labotiky eo mivangarazala. Za voleky sefa asia fagnamboaragna ela midena raiky ty va za fa tsy hagnano eky. Zahay tsy afaka ifagnamboatra amin'olo tsy manondro vola zala. Izy koa karaha zay edy sefa misy 700 ely zay volany sarbona ka feky ato. Akory sefa mety aminao 700 zay izy koa tsy mety aminao zala ziniany fo e. Zay tsy mety aminaka 700 zay. Valeranaka io ke andeha fianao 700 mankadokotry olo maty. Za zala fa tsisy eky sefa fa farany zegny. Are leva edy baka zala. Azao ma retardenao edy. Ho azoko tefanjovy izony abakary. Enao zay raha voravagna rosage ordinateur anaka avao io e. Ke ato trembo, ato tege, ibetsa, aza miafahafa, mamangoa fo avako e. Iraty, raha magnena be tsy somasoma. Jiro maty fo tsy ampandeha antsika izy. I magnitô ty tsendriky, ataotsika tsy alolo e. Atsika e. Ayong sa malaklakin sa. Amtrano iya. Ato mitafosokra amtrano. Anaron trano at. Anaron trano at. Trabat sumareng sila. Trabat sumareng sila. Bulenge. Ni buleng marigna asa tsy manjarinareo zao na ndraiky fivanganareo raha halitra io. Anao zao miaraka aminay ndraiky ordinateur anao halitra io. Na fivanganareo business amin'ny sisiny fa mampirisika olo mangalatra mamaky tragno. C'est faux, tsy fa tsy ataoko izy ko raha karaha ty sitra zajalopoko mivoagna feky nivangy. Andeha mivoagna ndraiky baka anao zao io. Sa raha mivoagna prison sy mivoagna amin'ny labotike. Allo sa, allo biro ako sa kotse mga kano. Sa kotse mga kano sa allo sa. Allo biro ako sa kotse mga kano. Ayaw abota za ma. C'est faux, bitanareo vady fa ty misy raha zatorivo hely se. Mielapelabitinareo za c'est faux. Karakory 100 zay deba. Mety. Akory koa ma atao koa fanatsapan'ny lela-pela bity zay. Allo, taova ty foe. Anao tsy koa tetetrika ray. Tsy volantsika jiaby oroso. Tsendriky enao raha tetoko roy. Reo nyanko naharitratra. Ambaranao somasoma raha toko roy igny. Tsendriky endreo raha bary business. Manam-bola boka rô igny e, antody tsy medy amin'ny vato. Lalagna ampanjakana jiaby am-posindreo. Raha malandy andreo vagnajo. Araiky ampiagna araiky fa etsika be igny aroe. Azony vola izy mivadiky 10. Fampiasana ny fahefana ny eno ahitana ny fitiavan-tena. Vita marina zalahy. Ya, alatrasika amizay fonte. Hitatsika somary naivaivandany zay fitaria kaza lantanana. Kirikirina tsy volany any va. Ya, ininao zay. Ikoanao, raha zalahy. Haza, karaha fanambariko anareo. Azika tiapina, atao atsika miasa. Ok, pas de problème. Odio. Azul. Karibu. Mbala tsara atsika. Tsara nanao koa. Sora lana viagna.
tsisy zavatra hafa hitondra hafatra Andriamanitra amintsika ato. Asa mety mahazo za ikoragna ndraiky afatra Andriamanitra zegny aminareo ato. Ay, tsy problème. Afaka koragninao io afatra Andriamanitra anao. Oka atsika ralahy samy miara-py hivavaka atsika. Andriamanitra noho ny fitiavanao dia isoragna anao ka nahatonga zay nandeha ato hitondra hafatra ity. Amen. Pejidiratsika voalohany moa ralahy mikasika saratsy manjaka amintsika io. Ndao ary atsika amaky andiny teny ato amin'ny Baiboly kasika zegny saratsy. Ao amin'ny Efesianina 4 amin'ny andiny 7. Ary zao ny vakiny ralahy. Oka ny mpangalatra tsy angalatra intsony fa oka izy hiasa mafy ka hampiasa ny tany hanaova ny asa tsara mba hananjavatra ho zarena amin'izay sahira. Ataoko tsara fa mety azonao zegny le andiny teny tiany hambara igny ralahy. Azoko ndraiky raha tianao ambara. Ary dikaze ralahy fa tsy tokony toetra mihalatra eky. Toerana mihalatra karakory ma tianao volagny? Halatra koa mbola hitonianao ralahy. Dikan'izay ma za mangalatra aminao? Aha, za tsara volagna anao mangalatra ralahy fa nohony anao volagna tsy mahay halatra vo. Matoa anao volagna za mahay halatra zay baka dikan'izay fa mampangalatra za anao zay. Anao miboasa miala aminakay eto e. Aza la ralahy. Miboasa ho za zay mba tsy regninao miboasa. Ndraika mpanonga lobakan'olo mankadala olo. Lobaka izy ka tsy samy manoka eto fotsika niany. Ambarinao olo misy jery baka za ela hela baka nananao voagorofanao ndraiky tôjy voandraha. Aza la pasteur. Ambilaza. Allo Bakary, avy aminakay ty fa misy problème ato. Izy ka fa tsy voanitra Baiboly ambilako pohako tambonazy ndraiky ty. Andriamanitro. Misy ino ato? Tsy zegny se fa antegna zava-mikasiky Baiboly fo diany ato. Kabarony Baiboly zay baka ambilahy feky fa ny fikopohagna tambonazy feky raha mety atao. Hikopoko trambonjo manao ty. Santoanao koa moa raha ty moa. Ha, ataonao amina kamara ty. Vango Bakary va zoko ty ataony aminao e. Vango Bakary. Ambilazy za. Anao baka zay magnampany io. Aza tsoriny baka raha malelaja. Raha malelaja baka za tsoriny. Aza la ozagna. Mati za. Jaza zagna. Tosta vo Bakary.